Pagkisang pangkaham jatna welcome back to my channel. Ito pagkisang mama baiknya cerai rok thangmani nai tongo fungai ciri hingke cerai ka tabo hukoborani bingka kaina tam khainai dido siari bona hamjari thangmasai yakar khitari riboi ya ni mama ka bangna nai tongo ta ke tabo hingke mama ka thui basamani bom muktri sarangjak ya joli sakai tongka samsota iko norong nukna ang samsota hingke belai thokjaka takalai thokjago ang agi hingke ang dalak rok mui jana rongya ang thokjakya khajago tabo hingke ang thokjaka hingke tabo hingke mogodam chai tongo mogodam saya sisik naigitla chikon mani pura mogodam ya sisik chikon tiya takalai musung mamang thayo chinorom mogodam hamia bagai musung maya mogodam chikon kisa toro mama nagila sticker thepe na yoani yago sticker binaro skak mayang khado waisa pro abo haide angna hinai blouse sakangna rengya kapsuko apro tola hablajak tion khana bagai mama baikene mama jengtak tion khairi kana tik on khaibe kahingga takai musungna tikhanai chini musuk tikangjak tongkha do na chini musuk apa nasi dia ayang me hini pun kap tong mana se khel khai tong kising tabo musuk tikhani gana do nai tong go tikhongna nai tong go tian khairika ti phuk ke phai tongkha to bagdeng najak tak bagdeng bai jeng tikhognai tisu ke phaja ko chini musuk tikangjak tongkha bin bwsakayang go ke chini musuk no jeng tui makhan laigana na mama tui thanda phaigra tong tui kutung mo tui thanda nasing tonglayo tui thanda tui kutung abo belai no tui thanda nasing tonglayo chotong kutung abo hingke jeng khoyo thanai mama baikani bini kwkui bwsa hospital o jaundice wngoi hingke amoni bagui kisa thanani sokpaikha ang agino haifano achukgui tongo hingke tabo hingke yong bwsana nai tongo ang ko thui tongo borok oi light tola hamna bagui bini saksori ke bo hambai datin nogo tangtung hinui jengbo pray khai tongo kokma saya ke sijana kirimani chiring jengbo norongno koimong norongni bagui main koimong khai like share comment tai anero subscribe khlai di an channel ni video daily kotal phai tonga bagui amsakno।